Үтүө күн буоллун. Ааспыт нэдиэлэҕэ Трамп Үрүҥ дьиэҕэ биэс Орто Азия салайааччытын кытта көрүстэ. Трамп хайҕанарын олус сөбүлүүр, ону билэн буолуо отто киитэрэй Орто Азия тойотторо Трампы уу иһэ-иһэ хайгаатылар. Казахстан президент Акаев Трампы улуу лидергин таҥара ыыппыт салайааччытаҕын эҥин диэтэ. Били урукку ССКП генеральнай секретарьдарын даҕаны итинник албыннаспаттара буолуо диэххэ наада. Орто Азия Америка Холбоһуктаах Штаттарын саммита 2015 сыллаахтан үлэлиир. Маҥнай тас дьыала миниистирдэрэ көрсүһүүтүнэн муҥурданар этэ. Былырыын Байден Холбоһуктаах Нациялар мунньаҕар хөп түбэһиннэрэн бу судаарыстыбалар салайааччыларын кытта көрсүбүтэ. Дьэ тоҕо өрүттэр бэйэ-бэйэлэригэр итинник ымманыйаллар диэҥҥэ маннык хоруйбат судургу. Харчы уонна баай-дуол Орто Азиялар Америкалар үбүгэр хаччыларыгар инвестицияларыгар наадыйаллар. Онтон Трамп Американы улуу оҥороругар хиртэн хостонор баай чуолаан сэдэхтик көстөр металлар наадалар. Саммит кэнниттэн хардарыта дуогабардара түһэрсибиттэрэ. Казахстан 17 миллиардтан тахса үбүлэһиигэ сыаналаах үбүлэһиигэ дуогабардаспыт дииллэр. Вольфрамы хостуурга кыттыһыах буолбуттар. Казахстан, Узбекистан, Таджикистан үһүөн 37 Боинг сөмөлүөтү атылыһыах буолбуттар. Узбекистаҥҥа эмиэ сэдэхтик көстөр ити металлары хостуох буолбуттар. Трамп бэйэтэ этэринэн, узбектар 13 сыл устата 35 миллиард Америка талбыт табаарын атыылаһыахтара үһү. Геополитика өттүн ыллаххына, Америка Холбоһуктаах Штаттара ити региоҥҥа өтөн киирэр, Россияны уонна Кытайы кытта күрэстэһэр. Ыаллыы Россия онтон бу региоҥҥа уруккаттан баар, Кыргызстаны, Казахстаны кытта Евразийскай экономическай союзтаахпыт уонна ОДКБ диэн ити эмиэ байыаннай өттүнэн бииргэбит. Кытай Азияҕа киирбитэ ити быданнаата ШОС диэн тэрилтэлээхпит. Уопсайынан Америкалар Кавказ нөҥүө ити Каспийы уҥуордааннар Орто Азия баайыгар тиийэ атаабыттара ыраатта. Армения нөҥүө Турцияттан Азербайджаҥҥа диэри массыына суолун тутуохтаахтар. Бу суолу Трамп Аартыка диэннэр ааттыыллар. Харчы угааччыннан, суолу тутааччыннан биллэн турар Америка хампаанньата буолуохтаах. Ол суолунан биик курдук ити Иран Азербайджаҥҥа хабыдыалын аҕыйаталлар уонна били биһиги Ирантан тахсар хоту-соҕуруу суолбутугар хайда эрэ альтернатива буолуон сөп курдук. Орто Азиялар өйдөөх буоллахтарына хас да хайысхалаах политиканы ыытыах тустаахтар. Америка хаччытыгар тигистэхтэринэ, Кытайы кытта кыттыстахтарына уонна ыаллыы Россиялыын арахсыбатахтарына отто иһин бур-бур буруо таһаарыныахтарын сөп. Украина аҥардастыы арҕаа диэки халаллан ити бэл НАТО-ҕа эҥин киирэбит диэннэр улаханнык ыксатаһырыттылар. Ити айдаан таҕыста. Бу өйдөөх ньирэй икки ынаҕа тэҥҥэ эмэр диэннэр нуучча өһүн хоһооно баар. Билигин бу Онно үһүс ынах туһунан туох да этиллибэт. Ол үһүс ынаҕы Трамп хоһон иһэр, дьэ онон хайдах буолалларын салгыы көрөн-билэн иһиэхпит. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.